tawag Ginoo kita man tangali Lord God. Nagpasalamat ako Dios kay ikaw Ginoo may naghimo nagpamaagi Lord God. Nga ako sila Ginoo Lord kauban Lord, fellowship Lord God bisag sa among mga panahon. Lord para kanako Lord isa kanata ko nga pahigayon na Lord Dios nga imong gihatag kanamo. Aman salamat Lord nga sa among panagkita o Father God, padayon Lord God ako nakita Lord God nga sila nagapadayon diha kanimo. Hallelujah sa ilang pagpangalaga diha kanimo, wala gay sila sugod pa sa sinugdanan Lord ug hangtod karon. Kun do na may mga lapses Lord, do na may mga panghitabo Lord God nga nahitabo sa matag usa. Hallelujah. Apan Lord God wala kagad nagapasagad. Padayon Ginoo nga nasa ilang kasing-kasing Lord nga dili sila Ginoo magsalig Ginoo sa ilang mga kusog, sa ilang mga talento o Father God kung dili padayon Ginoo nga nagapaubos ang matag usa Ginoo diha sa imong tubangan. Father God, si Purple Ginoo, si Jason Taming o Father God, Lord ang ilang Ginoo kapangayo prayer Ginoo sa imong alagad. Lord dili Ginoo ako wala akong mahimo sa ilang Ginoo. Pero it is a sign, Lord, sa ilang pagpaubos diya sa imong atubangan. Yes, Lord. Busa amahan ang pag-ampo, Lord. Hallelujah, padayon sa Ginoo ikaw ginamamuhat sa ilang matag usa ka kinabuhi. Lord God, sa makausa pa, sama Ginoo sa Ginoo ni Pablo Ginoo sa Philippians chapter 1 verse 6. Hallelujah. Kung unsa ang imong gisugdan Ginoo sa ilang kinabuhi, sukat pa Ginoo sa ilang pagkabata, Lord, ug hangtod karon. Amahan ang pag-ampo nga ikaw ginamagtapos nini hangtod sa mga kanang pagbalik o Dios. Aman sa pangalan sa among Ginoong Hesus, I pray Father God kay Shiloh Pearl o God, Lord sa iya Ginoong pag-eskwela Father God, salamat Lord nga natapos na Ginoo ang kurso Ginoo. Amen, Lord. Nga iya Ginoo gitinguha Lord nga matapos Lord apan o Dios dili diha natapos o God nga sino graduate kundi amahan padayon Lord God nga duna pa mga challenges Lord nga nagapaabot kaniya sa iyang pagkuha sa licensure o God. Father God, we pray na sa iya Ginoong pagkuha Ginoo sa exam o Father God, padayon Lord nga kung unsa Ginoo ang imong gisugdan sukat pa Ginoo sa iyang pag-eskwela o Father God, hangtod na nag-graduate siya o Father God sa iyang kurso Ginoo. Nga ikaw wala magkapasagad kaniya o Father God, Lord, niini nga mga panahon o God sa iyang pagkuha exam Lord. Hallelujah. Father God, I pray and we pray Father God nga padayon Lord nga kung unsang imong gisugdan sa iya ha, padayon Ginoo ikaw magatapos usab Lord God. Yes. Lord, tapusa kini Ginoo hangtod Ginoo nga makabot niya Ginoo, makapasa siya Ginoo sa exam Lord. Hallelujah. Aron Ginoo ma-perform niya Ginoo, ma-enhance niya Ginoo ang kurso Ginoo nga imong gibutang sa kasing-kasing nga mo iyang natapos o Dios. Aman sa pangalan sa among Ginoong Hesus, padayon Lord God nga ikaw Ginoo mag-bless kaniya, body, soul, and spirit Lord God. Lord, sa iyong pagkuha, isang Lord God, kung unsa ka itong girido, Lord, ma-retain ka ito, Ginoo, sa iyong mga kasing-kasing, gunahuna, Lord, tipigi kini Ginoo, ug ipahinomdom ka niya tanan, Lord God, kung unsa Ginoo katong ilang nga review, Lord, maunsa Ginoo Lord, sa examiner of Father God, in the name of Jesus. Father God, kuha Ginoo ang paging maratol, Ginoo, Lord, kanang mental block of Father God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kuha kini Ginoo, kay Pearl, Ginoo, and even, Lord God, hangtod Ginoo nga matapos Lord God ang exam Lord. Hallelujah. Kuhagi ng mga worries Ginoo. Kuhagi Ginoo ang Lord ang unsa man Ginoo nga makababag o Dios. Nga dili niya matapos Ginoo ang exam mo Father God. Lord, matapos niya with confidence Lord nga ana ka nagagabay kaniya Father God. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, padayon Ginoo nga among silang siya Ginoo nga gi-entrust kanimo o Dios sa pangalan sa among Ginoong Hesus. Sama sa Ginoo kay Jason Taming Lord God. Sa iyang pagkuha Ginoo sa exam Lord, sa civil service o God. Father God, ayo itugot Lord. Hallelujah nga ang imong Ginoo ang iyang pagingda ang wisdom Lord ay mawala, ma-mental block siya Ginoo or makuan siya kanang Lord, ma-worry siya, O Lord God, or kabahan man siya, O Diyos, kuha kining tanan, O Father God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, ang sa may babag, O Diyos, hallelujah, para dili niya makamit, Lord, dili niya Ginoo maansiran Ginoo tanan, Ginoo nga mga nasa exam, Lord, sa test paper, O Father God, Lord, kuha kini sa pangalan sa among Ginoong Hesus. O padayon, Lord God, makabaton siya confidence, Lord, hallelujah, peace of mind, O Father God, in the name of Jesus. O Lord, tanan Ginoo nga iya ginungtun-an Lord sa iyang pag-review. Lord, hayaan mo Dios na tanan iya kini Ginoo nga mahinumduman, O Father God, ikaw magapahinumdum kaniya. Holy Spirit of the living God, continue God to move Lord in the life of Jason Taming and even Lord God, Purple, O God. Ang padayon, O Dios nga amo ang konon sama sa imong Ginoo ang imong mga anak dili nimo himong ikog
kung dili himuon nimong ulo o God. Amen. Father God, ang salamat o Father, magpanang Ginoo nga among gi-entrust kanimo ang tanan Lord. Amen, Lord Jesus. Sa ilang nga umaabot na maigsa mo Father God. Yes. Kaya kung wala ka Ginoo, wala kami mahimo Boss Amahan, amo kining gi-entrust kanimo ang tanan o Dios Amen. sa pangalan sa among Ginoong Hesus. So karon pa lamang Lord, we claim the victory o Father God. Yes. Kaya Amen, nasayod Lord. kami Thank you, Ginoo, Lord. hallelujah, Thank nga you, ikaw Lord. Ginoo ang may akda sa tanan o Father God. Yes. Let your will be done Lord. Ug sama Ginoo sa imong gisaad Lord, nga dili mo kami pagpagsagdan, dili mo kami pagbiyaan, Yes. ikaw magatabang kanamo. Amahan mo kini among giangkon Lord sa kinabuhi ni Purple Ginoo, sa kinabuhi Ginoo ni Yami o Father God. O delited be o Father God kung unsa ang imong plano Lord sa ilang kinabuhi Ginoo, sama sa imong gisaad Lord sa Jeremiah 29 verse 11, mao kay Ginoo mag-manifest Lord sa ilang mga kinabuhi Yes. for your glory alone o God. Lord, bantay ang ilang mga emosyon o God. Nga unsa man ginong ilang makamit sa ilang kinabuhi o Father God, dili nila ginoo makalimtan nga ibalikan nimo ang tanan. Nga himado ko pasalamat ikaw lamang ang ibalikan niini. In Jesus mighty name this we pray. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Basta sige lang hapon ako.